Kalonzo kũendeea ũkũsĩĩwa kyamanĩ kya ODM, ndongoi itwaĩĩsya mbũmbano kĩvathũkany'o. Ngwatanĩo ya ngalĩko ya ĩũlũ kwambĩĩa kũleela savalĩnĩ ya ũteti nĩ livoti ya ũkũmbĩ wa siasa. Na mũmanyĩw'a Kitui West kũkũlya ũtethyo wa kwambĩĩa masomo ma sekondalĩ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ nũkwona atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei mayĩkala makwatene nginya ũsakũani mũnene mwakanĩ twendete wa 2027. Nũkwona atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei mayĩkala makwatene nginya ũsakũani mũnene mwakanĩ twendete wa 2027. Tũma ũsũngĩo wa ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku kwĩsĩla nambanĩ ya SMS ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlyo. Na twambĩlĩlya, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta nũkũendeea ũtaĩĩsya maendeeo kauntinĩ ya Masakũ. Aiweta nũkũĩkĩĩthya sub-kaunti ya Yatta na Masinga syĩna kĩw'ũ kya kwĩana kwa kũthesya mũtau wa Yatta. Aiweta ĩngĩ maũndũ ma ũiiti nĩmekwaĩla ĩtina wa waki wa sivitalĩ wa Matuu Level 5 kũthela. Wavinya aneena kyathĩnĩ kĩmwe ĩkanisanĩ ya Jeshi la Wokovu ya Kĩthima Yatta, vala minista mũvĩanĩ wa malelũ kauntinĩ ya Masakũ Nathaniel Nganga wakathĩĩe ũthũkũmi wa ngavana Wavinya, ayenda ĩngĩ ene nthĩ kũvĩndũa ũtongoi wa nthĩ ĩno kwa kũsakũa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Joseph Kĩtheka ena maũvoo. Kĩeleelonĩ kyake kya kũĩkĩĩthya ũthũkũmi nĩwaĩla kĩla kona kauntinĩ ya Masakũ, Ngavana Mwandu Wavinya Ndeti nĩwathingĩla kana isio sya Yatta na Masinga nĩsiũkwata maendeeo ũndũ vaĩlĩte. Vaa yathana kũĩkĩĩthya mũtao wa Yatta nĩwavukũwa, na vala waweta nũvathĩte mbee wa silingi milioni 45 sya kũthũkũma wĩa ũsu. Mathĩna ma kĩw'ũ nĩnĩminanie naw'o vaa Matuu. Waikatel, aĩmi makamba kũĩva bill sya kĩw'ũ nĩ kenda makamũteaa kĩw'ũ na maloli, asu nĩminanie namo vaa Matuu. Kũla kũngĩ, kĩw'ũ ala maumĩte o Kalakala, nĩnĩsĩ kĩw'ũ kya Masinga kĩtialĩtye o vandũ vanini, kĩw'ũ kya Masinga nĩtũũmina nakyo. Neena wa mũtao wa Yatta, andũ nĩmaeke ũkũna siasa na mũtao wa Yatta. Already nĩnaiie over 45 million sya mũtao wa Yatta, na contract nĩkũnenganwe next week, andũ moke mambĩĩsye ũseũvya mũtao. Aineenea kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ kĩsionĩ kya Kĩthimanĩ, Wavinya ĩngĩ nĩwathana kũendeea kwaĩlya maũndũ ma ũiiti isionĩ ithi, na vala silikalĩ ya kaunti yakie sivitalĩ wa Level 5 kĩsionĩ kya Matuu, nzika yonthe sya kũtetheesya ũiiti vakuvĩ na mwene nthĩ, na kũola wingĩ wa awau ala mavikaa Machakos Level 5. Kethwa nĩ maendeeo, ũndũ twaisye tũkaendeea na ũmwĩkĩa maendeeo kũu, nĩtwenda na ũmwĩkĩa vaa mũndũ mũendaa Masakũ, ĩla mwawaa mũendaa Level 5 Masakũ. Kĩu nĩnĩtilile, nĩnĩminie Level 5, kuma mwai ũũ ũkĩte, nĩambĩĩsye ũwĩkĩa mĩio nĩminana na landscaping, nambĩĩsye kũmwĩkĩa CT scan, machine syonthe mũkaitwaa vava. Kĩla kĩmũtwaa Masakũ, kĩikamũtwaa Masakũ ĩngĩ. Kũu nĩkw'o kwĩtawa kũvanga kyaũ andũ. Nũndũ ona mũndũ akwata accident vava, ayĩsa ũvikwa Ilovi kana ĩvikwa Masakũ endie ata, akwie. Kwoou nĩnaisye nĩnĩaany'e Yatta, Masinga na Mwala wĩthĩe me ngalĩ ĩno. Ti sawa? Namo sub-county ila ingĩ itano sikaendaa Masakũ, wĩthĩe andũ maitũ nĩmatetheka. Syana lĩu wa ECD nũvikie, yĩia nĩyũkĩte, nĩnĩsĩ ngalĩ ĩno kwĩ na nzaa. Nĩnĩsĩ kwĩ na nzaa, na nĩtũũmanya ta kaunti o naitũ ũndũ tũkwambĩĩsya ũnenga andũ lĩu, lakini mbeũ ndyaamũnenga, mbeũ yĩ vo ĩnathooie. Mbua ĩno yũkĩte nĩ ndaasa, na nĩtũũmũnenga mbeũ. Kavindanĩ kau, atongoi ala meatene na Ngavana Wavinya e vo, minista mũvĩanĩ wa ũkui na malelũ silikalĩnĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, na MCA wa Kĩthimanĩ, Paul Mwanzĩa, nĩmakathĩĩe ũthũkũmi wa ngavana mayathana kũendeea kũmũkwata mbau. Ngavana ũyũ nũnaũngyĩie matinga angĩ meũ 13 ma kũtema lelũ na kwaĩlya nzĩa sitũ across the entire county. In the next few weeks, kĩla sub-county yĩthĩwe na matinga meũ, matinga elĩ ma ũtema nzĩa, wĩse kwĩthĩa nzĩa sitũ syũkwĩsĩla. Mũvango wa ũthũkũma wĩa na ũthũkũmi wa ngavana nĩ mũvange na nĩ mwaĩlu. So there is no reason Why is Matinga a secondary? Kwoou matinga, vai mũndũ waĩle ũkwĩa nũthooe ĩtinga kyaũ mauta. Kaati ya mauta yĩna ward administrator, na kaati isu syonthe syĩtopĩtwe mbaka 750,000. Matinga mooka, wĩa wenyu nĩ kwonany'a lelũ ũla mwenda wĩke ata ũtemwe. Nĩthũkũma na ngavana Wavinya mpaka mwisho, na vai mũndũ ũkĩsũngĩa nũndũ nĩ ngavana Wavinya wa Ndeti. O na ũu wĩ o vo, ngavana Wavinya Ndeti nĩwatũmĩa kyathĩ kĩu kũmũkũnĩa malĩvi mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, nthĩnĩ wa savalĩ yake ya kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka twendete. Ndeto syake ikwatwa mbau nĩ Minista Nganga. Nĩmũkwatya Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kw'oko. Mwĩ nake. Vaa mama vaa mũisye ata? Kana nũmũta ngaĩme? Nũmũta nĩ ngaĩme? Nake Kalonzo Musyoka mwĩale manyũa yake. In 2027, twĩasya, the solution of the challenges of this country nĩ kũete integrity in public service. Now we have only one comparison. We are presenting integrity versus impunity at the very top of this country. Integrity from one Kalonzo Musyoka, na impunity ya pande ile ingine ya ule anasema watu wapigwe risasi kwa mguu. Joseph Itheka, ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo. Mũaanĩko mbeange nũendee na ũkũsĩĩwa kyamanĩ kya ODM, vala ũmũnthĩ ndongoi kyamanĩ kĩu itwaĩĩsye mbũmbano ilĩ kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Ndongoi ya kyama kĩu Oburu Odinga nũtongoesye amwe ma atongoi ndambũkanĩ ĩla ĩvatisĩtwe ta Linda Ground kaũndĩnĩ ya Kakamega, nake Raila Odinga Junior na Winnie Odinga maitwaĩĩsya ũmbano na ene nthĩ kĩsionĩ kya Kibera nĩ kaũntĩnĩ ya Ilovi. Winnie Odinga aineena na makili ma ene nthĩ ala mevukĩte kĩwanzanĩ kya Kamukunji kaũntĩnĩ ya Ilovi, nĩwaweta kana ve na amwe nthĩnĩ wa kyama kya ODM mena mũvango wa kũmina kyama kĩu. Aimatũla mũtĩ kwa kwĩthĩwa maivuĩa ũvũngũ wa kana mũtũtia Raila Odinga atie anĩa mekale silikalĩnĩ ndandau, ayumbĩla kana ĩvindanĩ yĩte vaasa ODM nĩkwĩthĩwa ĩyũmbana kwaĩlya maũndũ mwaka mweũ na maũvoo. Kĩla kĩkwonekana ta mũaanĩko mũliku kyamanĩ kya ODM, ndongoi sya kyama kĩĩ nĩsyatwaĩsya mbũmbano ilĩ kũndũ kĩvathũkany'o. Oburu Odinga aitongoesya nguthu ya amwe ma atongoi kyamanĩ kĩĩ kũkomana na ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Kakamega, nake Winnie Odinga na Raila Junior maikomanĩa na ene nthĩ kĩsionĩ kya Kibra kaũntĩnĩ ya Ilovi. Mtoto wa baba! Mtoto wa baba! Chonjo! Mheshimiwa! Aineena na atĩĩi ma kyama kĩĩ, Winnie Odinga nĩwavithũa kana amwe ma atongoi ta mena mũvango wa kũkĩaany'a, vala ũkũweta kana ta manamũtũmĩaa Raila kũkwata ivĩla syoo, ĩndĩ mainemwamba nake. Kwenye hii safari, sisi tulikuwa abiria na baba alikuwa dereva ya basi hili. Na kuna siku moja tuliamka na tukashtuka, dereva amekufa, aliaga dunia. Kidogo kidogo wale walikuwa wanaketi mbele wamekimbia kwenye steering wheel, kila mtu anavuruta pande hii, mtu mwingine pande hii, pande hii, pande hii. Wametusukuma sisi kama abiria, wametusukuma kama magunia, tuko nyuma. Wamesahau. Na vile tumesema hapa leo, ngojeni. Baba alikufa juzi tu. Tulieni. Hawakuamini bwana. Wacha tuongee kwanza. Simamisha hii basi kwanza. Na sasa tunaona si kila mtu miongoni mwetu who believed in baba. Wengine walikuwa wakimtumia tu. Wamesahau kazi ya uongozi. Ama wamesahau vile hii chama ilianza. Winnie eoneka kwosa mũũngamo mũvyũ ĩũlũ wa ũtongoi wa kyama kĩĩ, na vala wakũlya kwĩthĩwe na mũmbano wa amemba onthe ma kyama kya ODM kũmina mathĩna ala maendee na ũkũmbĩla kyama kyoo. Hivi karibuni, kwanza tuko na uchaguzi wa Nairobi. Ya pili, tuende hii NDC. Na kwenye hii NDC, mambo itakuwa noma. Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Ndongoi ĩno nĩyaweta kana vaina mũvango wa kũmakuthũa amemba ma kyama kĩĩ kuma kyamanĩ kyu, na vala waweta kana ala me na mũvango ũsu maĩlĩte kũlwa nũũ. Hakuna mtu atotolewe kwenye hii chama. Hakuna siku baba aliwahi eleza anybody atoke kwenye hii chama. Wanaongea sana na tukiwauliza maswali wanasema tutoke kwenye chama. Tukitoka watabaki na nani kwenye hii chama? Hii chama ni ya wananchi.